Isim abjad ain. Abiduna yang menyembah, aduun musuh, mu'riduna yang berpaling. Izzatun kemuliaan, azizun maha perkasa. Izzatun kemuliaan, azizun maha perkasa. Asyun waktu petang, asrun 10, asotongkat, asotongkat. Azmun izamun tulang, iqabun siksaan. Alimun yang mengetahui, ma'lumun yang ditetapkan. A'lamu lebih mengetahui, aliyun yang maha tinggi, ama buta. Ainabun a'nabun anggur, ahdun perjanjian. Ainun a'yunun